mihing i manphatna. Halleluiah. I manphatna tua tuni-in ah gen ding hi hang. Mihing i manphatna pen tuni-in ah, hih i laibu sungah tawmkhat hong en pak ning in ah, Wired magazine te in ah a thei khin zong om nin, hih i mihing pumpi kizuak ding hi leh ci. Tua a manphatna gelhna sungah kal, kidney in ah US dollar 262,000 man ding ci, i kal in. Tua ciangin i sinkha in ah US dollar 1,219 man ding. I lungtang in ah US dollar 119,000 man ding. Tua ciang i tuap in ah US dollar 116,400. I sin in ah US dollar 155,700. Tua ciang i guh ngek in ah US dollar million 23 man ding. Tua ciangin hih teng khempeuh i pumpi tunga kimu thei, tua i gen a kilawng thei pak teng a man tuat dih leng US dollar million 45 man ding ci mawk e. A melhoihte tam man deuh cih bang hi lo. A cingote tam man deuh cih bang hi lo. A thasang vevate tam man deuh cih hi lo. Mi khempeuh hih pen hi. Amen. Pasian in a manpha hong bawl dan. Na gei-ate, na tutpihte na hopih inla, lawm aw, million na ka hih lam ka tel pan ve leh na kici vua leh. He, ahi mah ahi ve. Million na hi mawk na hi ve. Amen. Bang hang, million 45 i cih tawm lopi. US dollar maw, tu laitak sumkhek bang khang ta buang in. Hih US million 45 khek leng bangzah pha tam maw? I deihte bel nei zo dih ve tua hi leh. Tua ahih manin ah i manphat lam a tel ngiat in Topa'n thupha hong pia ta hen. Khat veivei mi pawlkhat a diakdiak khangnote, hih i laibu i gelhna zong a hang in ah khangnote veina tawh i gelh hi in. Hih deihsak min vawh a zong, 18 ang nusia khin ka pa in ah migina mi khuasuang hih ding thu hong hilh den in tua amah ka phawkna le leitung bup mun tuamtuam gam tuamtuam a om khangnote, ka khangnopihte itna le deihsakna tawh hih laibu a kigelh hi. Tua ahih manin ah kei muhna ah mihing pen i kisiatna a hang thum om. Bang hangah mi kigui awk, ahih kei leh bang hangah seihpiat lawina khamtheih guihtheih tawh kidiah. A hang thum om in ah khatna ah piangthak lo. A nihna ah i pianthak loh teh i manphat lam kitel lo ve. A hiang mi piangthak khat peuhpeuh in a manphat lam tel ahi ve. Nihna, thumna ah i piangthak lo, i manphat lam tel lo, tua ciang ngimna tupna kician nei lo. Hih thum hangah mi kisia hi. Tua ahih man hih laibu na na sim leh mai hong piak theih ding pen khatna ah nang le Pasian hong kimusak ding. A nihna ah khangnote a manpha mahmah i hih lam hong telsak ding. Tua ciang thumna ah tupna ngimna kician hong neisak ding. A lina ah khangno gina khat suak ding. A ngana le tawpna bang hiam cih leh i khangno hun sunga lawhcing ding. A lawhcing nuam khempeuh khut lam ding ni khat vei. Halleluiah. Ei khut lam ding ni a lawhcing nuam ten. Amen. Tua a lam teng peuhmah in bu khat ta lei le hang. Amah lawhcing nuam ci khut lam in ei pen i gen banga gamta lo i ve Zomite. A buaihuai pen maw? I gen banga gamta lo i ciangah i tun ding tan kitung lo. Tua ciang i gen banga gamta ding. Khut lamte na ringgit 30 in tamsa kei vo. Page 218 pha in ah na sim khit teh kiman na sak kei leh hong gen kik ding, phone set ding. Sia aw, na laibu gen na zuaupi, hih sungah bangmah om kei, ringgit 10 zong man kei na cih leh ken a sum hong ngan kik ding. I sia sia ve. Halleluiah. Tua ahih ciangin ah i manphat lam a tel ngiat in Topa'n thupha hong pia ta hen. Leitungah mi lawhcingte a tamzaw kum 30 gual a lawhcing uh hi. Ahi hang Mangkangte in ah kum 40 khit ciang zong, kum 40 teh lawhcin hun a ci zong Mangkangte paunak om hi. Ahi hang a tamzaw, Bill Gates leitungah mihau pen ahi in kum 30 pha. Joseph Egypt gamah kumpi lianpi ahi in ah kum 30 pha. Topa Jesu zong leitung eite khempeuh mawhna tang ding a hong si in kum 30 pan 33 kikal bek hi. I manphat pen hun hi a, i melhoih pen hun zong hi. Ken ko nungah KZBA ah khangno fellowship na neihna pawl bang gen ka hiam cih leh, i manphat zia khangnote in i tel ding thupi hi. Bang hanga nungak khat in hong khen ciangah ei kikhailum pahpah? Bang hang tangval khat in hong khen ciah ei kikhailum pahpah i hiam cih leh, ei i manphat lam kitel lo ve. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Topa'n hong hopih ta hen. Nungak tangval lai saw ci mahmah, lawm ngai hau i cihte pen kum 50 valte hi khol lo ve. Aina, kum 40 bang valin nungak in ngai kei, tangval ngai kei cih bang na thei uh na om lo. Tua hi ciangah i hoih pen hun khangno hun hi. Amen. Lawm ngai i hauh pen hun zong kum 16 pan 24 kikal khawi ve. 25 tung zong deh auh ta. Topa'n hopih ta hen. Tua hi ciangah i hoih mahmah hun pen 16 pan na ngaihsun le uh cin, 16 pan 24 kikal khong bek hi takpi hi. Kei bang kum 25 ka phak khit ciang ka vun khong hamsuah pian ta hi. Nungak khat in tha ngah lua. Nungkum Manglai hilh in ah, English speaking. Nungkum sawn hi ta, naupang 30 khawng, 30 teng ka mel ensak, ka kum dong. Kum bangzah pha ding um mawh ci, ka dot lian leh kum 30 val vive ding gen uh. Khat in kum 45 hong ci ta zen, ka heh nak zaw. A thei peuhpeuh letsong pia ning ka cih pen khat zong man lo hi zen ahi. I gennopna bang hiam cih leh, i khangno hun pen manpha hi. Tua a manpha sungin ah, a manpha i khangnona pen Pasian ading i zat ding pen thupi hi.